täna me oleme siis siia virtuaalruumi kokku tulnud selleks, et teha veel üks ülevaade hariduse tehnoloogia komponendi, hariduse tehnoloogia kompassi ühest peatükist, mis puudutab siis suurandmeid ja andmeanalüütikat. Ja ma nüüd loodan, et te näete slaide. Et korraks näitasin enda kaamerapilti ka, aga nüüd edasi liiguks me slaididega. Tehnoloogia kompass valmis siis nüüd aasta alguses ja selle eesmärgiks oli siis kaardistada ära võimalikud haridusmaastiku lähiaastatel enim mõjutavad tehnoloogiatrendid. Sarnaseid kompasse või selliseid ennustusi teevad mitmed teisedki organisatsioonid, aga need on küll natuke teise vaatenurga alt, üldjuhul siis äri või investeerimise vaatenurga alt, nagu näiteks Gartner Group teeb seda pidevalt. Aga hariduse valdkonnas pikalt siis Horizon raportit välja annud New Media Consortium läks vahepeal müüki ja siis hetkel on seal vahepeal korraks paus tekkinud selle horisondi raporti väljaandmisega. Aga HITSA sai inspiratsiooni hollandlaste ja analoogilisest tuleviku raportist, mida nad on siis eeskujuna kasutanud ja igal juhul see kord esimese tehnoloogia kompassi jaoks siis valiti välja siis viis võimalikku tehnoloogiat rohkem kui 10 seast. Ja need siis on tehisintellekt, virtuaal- ja liitreaalsus, suurandmed ja andmeanalüütika, siis turvalisega seotud tehnoloogiad ja reeglid ja piirangud ja asjade internet. Et mina vastutasin siis kahe peatüki lahti kirjutamise eest asjade internetist. Ma juba tegin webinari siin mõne kuu eest. Ja nüüd on siis kord jõudnud suurandmete andmeanalüütika kätte. Nii siis hakkame pihta definitsioonidest, et mis asjad on andmed. No, siin klassikaliselt siis esitatakse andmetest arusaam siis sellise püramiidina, mille alumise kihi moodustavadki andmed. Ja neid andmeid võivad koguda sensorid, tarkvaralahendused, näiteks oma logifailidesse, infosüsteemid samamoodi. Tavaliselt panevad tallele iga hiire, klõpsu, otsingu, päringu, andmesisestuse, mida kasutajad teevad. Ja niimoodi nad vaikselt kogunevad sinna. Ja siis, kui neid andmeid hakkab kellelgi vaja minema, siis nad muutuvad informatsiooniks. Kui keegi vaatab nendele andmetele otsa ja hakkab neid nüüd kuidagi oma vajadusest lähtuvalt korrastama, siis jah, muutuvad nad informatsiooniks. Järgmisel tasemel informatsioonist saavad teadmised, siis kui informatsioonile lisatakse seosed eri infokogumite vahel, tehakse nende põhjal järeldused ja üldistused või siis ennustatakse midagi. No ja lõppkokkuvõttes võib see kõik veel kunagi tarkuseks muutuda. Aga mida see püramiidi pilt illustreerib on see, et selleks, et meil oleks piisavalt informatsiooni teadmiste moodustamiseks, peab meil olema oluliselt rohkem andmeid. No, kooli kontekstis näiteks andmed, mis iseenesest just nagu iseenesest kogunevad klassipäevikusse või siis tänapäeval rohkem siis klassipäeviku digitaalsesse versiooni e-kooli või studiumisse, on näiteks hinded ja puudumised. Ja algus on lihtsalt kogunevad ja mingil hetkel, kui kellelgi võib hakata neid vaja minema selleks, et analüüsida, et kuidas
klassis olukord on, et kas mõni õpilane näitab nagu paranemise trende või mõni vastupidi jälle tundub, et hakkab kukkuma. Kõhutunne õpetajal ütleb seda nii kui nii. Et ta õpetaja tavaliselt tunneb selle klassis ära juba õpilasele näkku vaadates, aga alati on siis enne kindla teadmise kujundamist kasulik vaadata otsaga andmetele. Ja kui te nüüd nendele andmetele otsa vaatate, siis millise informatsiooni te sealt kätte saate. Et te näete, et Juku on alustanud septembris kahega, siis ta on saanud X-i, mingi tegemata töö ilmselt, siis jälle kaks, aga siis edasi on tal kuidagi hakanud üles kerima, et ilmselt on midagi nüüd juhtunud, ta on kuidagi ennast kätte võtnud või ja samas täpselt vastupidine asja on juhtunud Katiga. Ja nüüd diagrammid peaksid seda siis välja näitama. Millised teadmise me siit moodustame? Teadmine tähendaks nüüd üldistamist, et kui ma suudan tuvastada, mis oli see sündmus, kas siis vestlusõpetajaga või vestluslapsevanemaga, mis kuidagi pani selle Juku nüüd rohkem pingutama või vastupidi, mis oli see sündmus, mis tõi kaasa Katil sellise langeva trendi tema innetes. Et siis sealt üldistuse tegemine teiste õpilaste peale ja üldise reegli peale, siis see on teadmised. Aga nagu ma ütlesin, selleks, et saaks tõenduspõhiseid teadmisi ja otsuseid langetada, peab meil olema piisavalt andmeid. Need olid andmed. Aga mis on siis suurandmed? Suurandmed on siis hiigel suured ja isetekkelised andmekogumid, mis võimaldavad keerukat andmeanalüüsi spetsiaalse arvuti tarkvara abil. Ja keeruka andmeanalüüsi all tavaliselt mõeldakse nüüd mitte klassikalist statistilist andmeanalüüsi, et kus ma püstitan mingisuguse uurimisküsimuse ja siis hakkan kontrollima, et kuidas mingisugune sõltumatu muutuja avaldab mõju sõltuvale muutujale ja kui tugev see mõju on. Et siis tihti lugu suur andmete puhul pigem hakatakse neid andmeid kaevama, hakatakse sealt automaatselt otsima mingisuguseid mustreid, mille kohta me veel isegi küsimust ei ole. Et alles siis, kui ma mingid mustreid näen seal, siis võivad mul hakata tekima mingid hüpoteesid, et mis on selliste mustrite esinemise põhjuseks. Ja need on suurandmed. Suurandmete üks alamliik on avaandmed, mis on siis avalikult, see tähendab, et ligipääsetavalt kõigile kättesaadavad, aga ka avatud formaadis avaldatud. Sellises formaadis, mida ma saan töödelda erinevate tarkvaralahendustega. Noh, kõige sagedamine on see siis kas Open Data formaat, ehk siis tabel arvutuse formaat või lihtsamal juhul on ta siis tekstifail, mis on siis CSV, komma separated, komaga eraldatud siis tulbad tekstifailis, mis on väga lihtsalt muudatav jällegi tabeliks, mida saab töödelda nii Exceli kui SPSS-i kui palju keerulisemate professionaalsemate tarkvaralahendustega. Kolmas alamliik on siis linkandmed. Linkandmed on siis nüüd semantiliselt struktureeritud masinloetavad andmed, siis tihti lugu suurandmed just, et mis on kirjeldatud just semantiliselt sellisel viisil, mis lubab neid automaatselt koguda erinevatel teenustel ja siis omavahel seostada. No, näiteks võtta õpilase andmed ehisest, siis rikastada nad andmetega e-koolist, siis omakorda rikastada nad andmetega eksamite infosüsteemist ja siis veel e-koolikotist ja kõik nad kokku panna automaatselt nii, et ilma, et inimene peaks hakkama seal midagi korrastama või puhastama neid andmeid. Et see eeldab seda, et need andmed on kirjeldatud standardsel viisil ja sisaldades siis semantilisi seoseid, mis on masina poolt aru saadavad. Et siis see võimaldab täiesti uut tüüpi teenuseid hakata tulevikus tekitama. Palju huvitavaid prototüüpe selliste teenuste jaoks on idufirmadel juba täna olemas.
aga linkandmete selline suur paljutõotav tulevik on siiski veel alles ees. Ja nagu öeldud, siis neid andmeid kogutakse sellisel kujul selleks, et teha nendega teatud automaatilised andmeanalüüsi. Ja tihti lugu tehakse seda siis, nagu ma ütlesin, mitte klassikalise, ehk siis keskmistel põhineva ja klassikalise statistilise andmeanalüüsi meetodeid kasutades, vaid pigem andmeteaduse meetodeid kasutades. Ja mis vahe on siis klassikalisel statistilisel andmeanalüüsil ja andmeteadusel põhineval analüütikal? Peamiselt siis on need sellised koolkondlikud lähenemised, kohati on need päris võivad ka kurjaks muutuda. Ma ise olen osalenud ühel sellisel koosolekul Naapolis, kus olid kohale kutsutud siis mõlema koolkonna esindajad ja siis läks ikka väga teravaks. Vastastikku süüdistati, kuidas teise poole meetodid ei kõlba kuhugi. Tegelikult ilmselt tõde on kuskil vahepeal ja mingite andmete analüüsiks sobib oluliselt paremini statistiline andmeanalüüs ja mingite teiste andmete analüüsiks sobib paremini siis uutmoodi andmeteaduslik andmeanalüütika. Milles on vahe? Statistilise andmeanalüüsis, nagu ma juba enne mainisin, sõnastatakse kõigepealt uurimisküsimused. Väga täpselt pannakse paika muutujad, mille vahel seost otsitakse. Ja tihti lugu see lepitakse siis sellega, et neid andmeid ei koguta mitte tervest populatsioonist, vaid tehakse siis valim populatsioonist ja kogutakse andmed selle valimi pealt ja siis statistilisi meetodeid kasutades tehakse ennustus siis valimi baasil tervele populatsioonile või üldkogumile siis. Andmeanalüütikas see vastu on nii, et andmed tekivad iseenesest kogu aeg. No, nagu ma ütlesin, Facebook tekitab iga kord, kui te vaatate või klõpsate, likeite midagi, isegi kui te ei kommenteeri, tekivad kuskile andmed sellest sündmusest. Täpselt samamoodi tekitavad andmeid automaatselt erinevad sensorid nutikodudes või tänapäeval ka autode küljes, parkimisandurid ja vihmasensorid ja kõik ju tekitavad kogu aeg mingisuguseid andmeid. Kuskile kokku korjatakse, analüüsitakse ja siis hakkab midagi selle analüüsi pealt juhtuma. Statistilise andmeanalüüsi puhul on jah niimoodi, et kui küsimusest lähtuvalt on andmed kokku korjatud, siis korjaja lõpetatakse ära ja alles siis hakatakse analüüsima. Andmeteadusliku analüüsi puhul tihti lugu see analüüs toimub reaalajas. Ei tehta pausi, et vaadatakse, et milline on hetkel, ma ei tea, mingisugused valuutakursid või aktsiakursid või mingisugused muud näitajad ja saab reaalajas kohe info kätte. Statistilise andmeanalüüsi puhul on tavaliselt ikkagi inimene ja siis väga kõrge kvalifikatsiooniga üldjuhul doktorikraadiga professionaal, kes siis tegelikult lõppkokkuvõttes neid andmeid tõlgendab. Siis andmeteadusliku analüüsi puhul proovitakse seal väga keerulistest ja suurest hulgast andmetest tuletada suhteliselt lihtsad visuaalsed ülevaated, joonised, mida põhimõtteliselt peaksid suutma lugeda ka võhikud, näiteks ülemused, kes otsuseid vastu võtavad. Ma ei jää selle nüüd pikemalt peatuma, te võite ise seda videot vaadata. Tegemist on väga kuulsa andmeteadlasega ja ütleme, andmete visualiseerimise sellise eestkõnelejaga. Rootsist, tema nimi on Hans Rosling, ta on suurepäraseid kõnesid pidanud TED-konverentsil, aga ta on ka ise loonud väga huvitavaid illustratiivseid esitlusi selle kohta, et kuidas ta andmeid mõtestab ja visualiseerib. Ja tema peamine teos, Factfulness, on siis eesti keeles ilmunud eelmisel aastal faktitäiuse pealkirjal. Ja tema
tiimi poolt loodud siis selline andmete visualiseerimise lahendus Gapminder on vabalt kättesaadav, et seal on võimalik seostada väga erinevaid andmeid ja tekitada nendest selline filmilik visuaalne lugu, mis annab edasi mingisugused trendid või suured seosed, üldistused. Jah, ülemuste juurde tagasi tulles, mõni aasta tagasi moodustati siis andmeteaduse andmeanalüüsi võrgustik Eestis ITL-i, siis IT-valdkonna tööandjate liidu eestvedamisel. Ja sinna kutsuti siis rääkima praktikuid, kes päriselt andmeteadust ja andmeanalüüsi rakendavad oma igapäevases töös. Et küll seal oli näiteid pankadest ja turvalisuse valdkonnast. Minul endal avaldas kõige rohkem mulje, et see, kuidas maantee ameti keskastme juhid olid õppinud kasutama sellist professionaalset andmeteadlase vahendit nimega Tableau, millest odavam või lihtsam versioon, piiratud versioon on täiesti tasuta kättesaadav ka teile ja teie õpilastele. Aga nemad siis kasutasid seda selleks, et oma perspektiivist et nüüd kuidagi tõlgendada neid andmeid, mida kogutakse maantee ameti poolt, sest see andmete kogus on meeletu. Maantee ametil on ju sensorid paigutatud teede äärde, ilma sensorid, ilmavaatluspunktid automaatselt koguvad kogu aeg andmeid. Meil on andmeid liiklusvoogude kohta, bensiini kulutamise kohta, no, hästi paljude asjade kohta laekuvad automaatselt andmed ja lihtsalt iga otsustaja siis on õppinud seal oma vaatenurgast, kas siis teede või transporti, liiklusvoogude või millegi muu vaatenurgast siis neid andmeid analüüsima selleks, et otsused oleksid tõenduspõhisemad. Ja mitmed teised valdkonnad, eelkõige ilmselt üldsegi pangandus, on haridusest jällegi siin pikalt eest ära rebinud, nii et need on meie haridusvaldkonna innovaatorite ülesanne kuidagi haridusvaldkond siin ka järje peale aidata. Ja no selleks ilmselt see tehnoloogia kompass siis saigi tellitud ja valmistatud. Kus kohas võiks nüüd esimeses järjekorras tulla andmeanalüütika ja suur andmed mängu haridusvaldkonnas? Ma ise pakun, et see võiks olla õppevara. Siin on toimunud mitu sellist murrangut, et kui esimene põlvkond digiõppevara tänu tiigri hüppele jõudis koolidesse, siis üldjuhul see oli õpitarkvara ühes konkreetses laua arvutis, mis paigaldati sinna multimeedia CD pealt ja kõik, isegi kui see kogus mingid andmeid, siis need andmed istusid seal selle sama rakendustarkvara kõhus kinni, üldjuhul neid ei saanud sealt eksportida. Kui õpetajal oligi klassis 20 arvutit ja kõigi arvutite peale oli paigaldatud näiteks mingi keeletarkvara, siis selle esimese põlvkonnaga ei olnud õpetajal mitte mingit võimalust teada saada, et kuidas erinevatel õpilastel läks sellega. Asi muutus teise põlvkonnaga, et siis kui kolis võrku, see tarkvara hakati looma võrgutarkvara ja selliseks peavoolu lähenemiseks muutus nagu Moodle näiteks, mis võimaldasid siis paigutada nüüd sinna keskkonna sisse õiges järjestuses erinevad õppematerjalid ja interaktiivsed ülesanded. Ja see läks päris hästi käima paljudes riikides, sealhulgas ka Eestis. Koolides mitte nii väga, aga ülikoolides on see ikkagi standardiks ja normiks muutunud. Probleemiks sai siin pigem see, et igast kursusest Moodlist tekkis selline pool suletud silotorn,
ja näiteks ühe kooli ja teise kooli moodulite vahel materjalide vahetus, rääkimata siis kasutajate statistika vahetusest, oli sihuke suht karm käsitöö ja aegavõttev. Et sellist automaatset andmete seostamist ja dokumentide ülekandmist selles teises põlvkonnas ei olnud lihtne teha. Kolmas põlvkond, mis nüüd on vaikselt nagu kujunemas ja maad võtmas, ma nimetaks seda hariduspilveks, et need on siis hajutatud, aga omavahel koos võimelised veebiteenused. Praegu tunda on, et väga kiiresti liiguvad asjad selle suunas, eriti just innovaatilisemate firmade poolt. Et kui keegi suudab teha ühe kitsa asja tegemiseks, noh, näiteks mõistekaartide või mingisuguse graafika lahenduste või ristsõnade tegemise jaoks mingisuguse uue lahenduse, et siis ta keskendubki ainult sellele. Ja see, et kuidas seda teenust siduda kokku mingisuguste teiste teenustega, see ei ole niivõrd tema mure. Ta küll nagu hoolitseb selle eest, see teenuse looja, et ta tekitab sinna oma teenusele liidesed, mille kaudu on võimalik siis teistel teenustel käia tema käest küsimas, et noh, et kuidas minu õpilaste läks. No kujutage näiteks ette, et te teete oma õpilastega ühe Kahooti viktoriini, aga te tahate, et selle Kahooti viktoriini tulemused oleks teil ka näiteks kuu aja pärast kättesaadavad teie Moodle'is. No kolmanda põlvkonna hariduspilve puhul see peaks olema iseenesest mõistetav ja keegi peaks selleks eriliselt vaeva nägema, vaid need interaktsiooni andmed kanduvad automaatselt sinna, kus vaja. Kasutaja peab seda muidugi olema eelnevalt siis määratlenud, mis kohta nad kogunevad ja noh, siin on terve hulk probleeme, alates siis GDPR-ist ehk siis õppija privaatsuse ja isikuandmete kaitsest, mis tuleb kuidagi ära lahendada. Kuni siis selleni, et kuidas tagada, et kõik need andmed räägiksid sama keelt ja et lõpuks selles kohas, kus nad kokku jooksevad, suudaks võhikust mitte statistik, mitte andmeteadlane, mingi humanitaaraine õpetaja ka välja lugeda, et mida need andmed mulle nüüd räägivad, et mida ma ette peaksin võtma. Nii et selles suunas me nüüd liigume. E-koolikott on ehitatud just nimelt selle hariduspilve ühe nurgakivina ja ta järgib just seda loogikat. Et seetõttu, kuigi mul on kogu aeg probleeme tekkinud, et selgitada sellistele kogenud koolielu kasutajatele, et e-koolikott ei ole lihtsalt nagu facelifti või siis disainikuuri läbinud koolielu, et on põhimõtteliselt teist tüüpi teenus. Et siis ilmselt tuleb seda veel tükk aega seletada, et mille poolest on koolielu, mis on lihtsalt failide repositoorium üldjuhul erinev e-koolikotist, mis automaatselt kogub tulevikus hästi paljudest erinevatest veebiteenustest andmeid nii sinna teenustesse või repositooriumidesse viimase ööpäeva jooksul tekkinud uutest õppematerjalidest, aga suudab koguda ka andmeid nende materjalide kasutamise kohta ja siduda neid siis õpilaste muude andmetega, mida ta küsib näiteks EHIS-est või e-koolist. Jah, et e-koolikoti loogika on siis selline, et e-koolikott ise, ma nimetaks teda pigem õppevara kataloogiks, aga erinevalt siis raamatukogu kataloogist, eriti sellest vanast raamatukogu kataloogist, mis oli siis nende paber kartotegi kaartidel, või ka ester.ee-st, mis siis praegu tänapäevasem versioon sellest samast kataloogi kaardist on. Et see on selline vaheprodukt, mida kasutataksegi ainult
tuvastamiseks , et kus kohas see raamat nüüd on , see , kus ta , mis riiulil ta füüsiliselt paikneb näiteks või siis jah , ütleme niimoodi , et teda ei anta õpilasele kätte , et näed , siin on sinu see asi , mida sa pead õppima . et e-koolikott on uue põlvkonna kataloog , ta on selline kataloog , mis võimaldab teha õpilasele disainitud kogumikke , kus õiges järjekorras , selle autori poolt koostatud järjekorras ilmuvad siis peatükid ja alampeatükid , mis tegelikult on ainult pildiraamid ja seal nende pildiraamide sees nüüd kuvatakse erinevaid interaktiivseid materjale , mis tegelikult paiknevad hoopis kuskil mujal , mingites teistes repositooriumides või välistes õppevarateenustes , aga nad kuvatakse samamoodi nagu Youtube'i videod Facebookis nüüd selle raami sees . et sellisel kujul , et õpilasel on lihtne seda jälgida , kohe interakteeruda , klõpsata seal , sisestada vastuseid , kohe saada tagasisidet . aga samal ajal , mida suudab siis nüüd e-koolikott , on see , et ta suudab need kõik need hiireklõpsud , mitte täna veel , aga tulevikus , suudab siis edasi anda õpianalüütika teenustele , mis kõik need klõpsud erinevates keskkondades tehtud klõpsud kokku koguvad , rikastavad teiste andmetega , mida neil on võimalik saada , kas siis e-koolist või EHIS-est . ja siis selle baasil nad suudavad joonistada sellised selgelt arusaadavad diagrammid , ühte sorti diagrammid õppijale , teist sorti õpetajale , kolmandat sorti selle digiõppevara kirjastajale või autorile , kes tahab teada , et millised ülesanded toimisid , millised ei toiminud . aga miks mitte ka riigi tasandil mingi ülevaate saamiseks . nüüd selleks , et see süsteem tööle hakkaks , on meil mõned komponendid siin veel kas puudu või ütleme juurutamata . praegu kasutavad õpilased e-koolikotti ilma sinna sisse logimata ja seetõttu suur osa sellest võimalikust õpianalüütika kasust jääb meil saamata , sest me ei suuda seostada selle hiireklõpsu andmeid nüüd selle konkreetse õpilasega ja ka õpetajaga , kes talle selle ülesande andis . ja õpetaja jällegi omakorda ilmselt , tal oli mõttes mingi õpitulemus riiklikust õppekavast , mille ta oli siis oma tunni eesmärgiks seadnud . see seos jääb meil ka tuvastamata  seda üldjuhul osaliselt vähemasti teab praegu e-kool või stuudium . nii et kui tulevikus nad hakkavad kõik ühte keelt rääkima , siis saab võimalikuks see , et õpilane näiteks logib selle SSO või Single Sign-On ühekordse sisselogimise teenuse harid kaudu sisse oma kooli e-päevikusse . sealt on õpetaja talle andnud mingisuguse materjali , mille pealt klõpsates ta satub e-koolikotti , õpib seal oma asjad ära , klõpsab , lohistab , ühendab , täidab lüngad , saab tagasisidet . aga see tagasiside muutub nüüd siis diagrammi kujul nähtavaks talle endale , teisel kujul teistsuguse diagrammina nähtavaks õpetajale ja nii edasi , reaalajas  ja neid andmeid on nagu tohutu palju ja need hoitakse alles aastateks , nii et pärast on võimalik hakata seal igasugu huvitavaid mustreid otsima . ja järeldusi tegema õppevara kohta , õppemeetodite kohta . et see on see kolmanda põlvkonna digiõppevara platvorm ehk hariduspilv  aga selleni jõudmiseks tuleb meil siin veel vaeva näha ja kõige olulisem on siis teadvustada õppevara loojatel ja siis erinevatel asjaga seotud ettevõtetel , riigiasutustel , koolidel , et nad lihtsalt , kui neil on see otsustamise koht , et millist tarkvara osta või millist infosüsteemi hakata kasutama , et siis nad valiksid sellise , mis oskab rääkida seda õiget keelt , seda andmeanalüütika keelt  tegelikult rohkem esialgu tavakasutajad sellest teadma ei peagi . ja siis küll mingi aja jooksul tekivad need õpianalüütika liidesed ka . nii et kuhu see asi välja võib jõuda ? praegu on just siis töörühmad askeldamas Eesti haridusstrateegia kallal
meie see eelmine elukestva õppe strateegia, kus seati sihiks muutunud õpikäsitus ja digipööre ja mitmed teised asjad, selle aeg saab ümber ju järgmise aasta lõpul. Nii et meil on siin aasta jagu aega jäänud, et jõuda konsensusele, laiapõhjalisele konsensusele uutes sihtides, mis kehtivad kuni aastani 2035. Ja seal on hästi palju teemasid sõelale jäänud, aga üks, mis puudutab tänast suurandmete teemat, mis jookseb läbi seal päris mitmes kohas, on siis isikustatud õppe. Ja isikustatud õppe just nimelt siis uute tehnoloogiate ja suurandmete õppeanalüütika abil. Praegu väga täpselt keegi ju ei kujuta ette, et kuidas me sinna välja jõuame, seal on hästi palju kände, mille taha asi võib kinni jääda, alates sellest samast isikuandmete kaitsest ja süsteemide koosvõime puudusest ja standardite ja reeglite puudumisest meie Eesti tasandil kuni selleni välja, et inimesed lihtsalt ei hooli sellest, sest nad ei oska veel kasutada erinevalt siis vanteameti keskastme juhtidest. Et nad ei oska küsida, nad ei oska tahta seda. Ei õpetajad, ega vanemad, ega koolijuhid, ega haridusametite inimesed, ega isegi teadlased mitte veel. Nii et selleks siis ja, on eelkõige just haridustehnoloogide kogukonnal ilmselt missiooniks see, et me peame hakkama siis selgitama nendele erinevatele osapooltele, et mis võib olla meil kasu suurandmetest näiteks mustri kaeve tegemiseks tehisintellekti abil, mille eelduseks on see, et mul on need suurandmed olemas. Ilma selleta see mustri kaeve ei toimi. Väikeste andmete või paari Exceli tabeli pealt või selle pealt, mis meil praegu vastu vaatab haridus silmas või ehises, selle pealt ei hakka tööle veel need meetodid, need andmekaeve, mustrikaeve meetodid. Ja me peame selgitama, kuidas isikustatud õpet võiks aidata õpiteede kaardistus, õpiteede võrdlus, jällegi mingisuguste õpiteede mustrite teke, ja selle põhjal siis väljalangevuse ennustamine üksikute õpilaste puhul või ka siis õppeprogrammide või meetodite puhul, eneseanalüüsi toetamine õpilastel ja õpetajatel, ka miks mitte emotsioonide seire, sest sama andmekaeve meetodid on väga nutikaks tänapäeval muutunud, et nad suudavad emotsioone välja lugeda mitte ainult hääletoonist, nagu inimesed tavaliselt seda teevad, vaid ka sõnakasutuses, sotsiaalmeedias ja näoilmetest täiesti automaatselt suudetakse seda teha ja seal trende ennustada. Kõige selle põhjal saab juba siis ehitada isikustatud õppe jaoks soovitussüsteeme. Et see otsustaja ikkagi peab olema õpetaja või õpilane, ehk siis inimene ise, kes siis selle andmeanalüüsi põhjal välja pakutud võimalike lahenduste seast valib selle, mis tema arvates on talle parim. No ja siis tekivad täiesti uued viisid ja võimalused võrrelda ja hinnata erinevate meetmete või metoodikate tõhusust näiteks väljalangevuse ennetamisel või õpiteede optimeerimisel. Ja ma ise ennustan, et enne 2035. aastat jõutaks tänu suurandmetele ka selleli, et ei ole vaja enam läbi viia sellises kontrollitud laborisituatsioonis riigieksameid ja muid eksameid, vaid inimese sooritusvõimekus tuvastatakse just nimelt andmekaeve meetoditega ja tehisintellekti abil suurandmete baasil. Jälgides seirata siis tema tegelikku käitumist. Ehk siis see on teise põlvkonna autentne hindamine. Esimese põlvkonna autentne hindamine tähendas seda, et keegi meister pidi vaatama, kuidas siis õpilane või õpipois päris elus mingisuguse tööga hakkama saab algusest kuni lõpuni.
aga selle jaoks tänapäeval ei jätku ju kellelgi aega ega raha, et neid eksperte sellise asjaga koormata. Ja nüüd ongi see koht, kus siis tulevad appi, et andmeanalüüsi meetodid, mis põhinevad just nimelt andmekaevel ja mustrikaevel, tehisintellektil. Et 2015 PISA uuringus esmakordselt siis sisaldus selline ülesanne, kus siis tavaliselt PISA-s, eks ole, hinnatakse lugemis ja matemaatika ja siis loodusteaduslikke oskusi, aga siis 2015 sisaldus seal ka selline ülesanne, kus õpilastel lasti siis digikeskkonnas mingisuguseid probleeme lahendada. Ja need ülesanded olid koostatud siis sellise simulatsiooni lahenduse abil, mis võimaldas hindamisel arvesse võtta mitte ainult seda lõpptulemust, kuhu õpilane välja jõudis, vaid ka seda teekonda, kuidas ta selleni jõudis. Ausalt öeldes nende andmetega väga palju veel peale ei osatud hakata ja tegelikult nad seda õpilase skoori 2015 veel ei mõjutanud, aga liikumine selles suunas toimub väga kiiresti, nii et ma ennustan, et aastast 2035 on kõik need metoodikad juba välja mõeldud. Suurandmetega täna ongi kahjuks ja see häda, et me suudame praegu neid juba kokku koguda päris uhkel hulgal, aga võt nende sellise mõistliku rakendamisega nutikal otsustamisel üldjuhul me jääme veel jänni. Et kui te mäletate, siis Tallinna elektroonilise bussipileti süsteemi peale ülekolimine, mis oli ju selline paljudele meelepaha tekitav uuendus, et siis üheks selle põhjenduseks, et miks me laseme inimesele isikustada selle kaardi ja siduda inimese isikuga see tema bussi kasutamise andmestik. Selleks põhjenduseks toodi see, et selle põhjal hakatakse ümber tegema busside sõidugraafikuid, sest vaadatakse, mis kellaaegadel ja kust kuhu inimesed sõidavad. Siis alles nüüd hiljuti mõned ajakirjanikud hakkasid kiuslikult küsima, et kas vähemasti ühe bussiliini sõidugraafik on ümber tehtud tänu sellele, et need suurandmed nagu soovitasid seda või sealt sai seda järeldada, et oleks põhjust muuta. Ja kahjuks pidi Tallinna linnavalitsus vastama, et ei, see nii ei ole veel seda tehtud, aga andmed kogu aeg tiksuvad ja kogunevad ja kõik nad on isikustatud. Ja, nii et see on praegu see õppimise aeg meil, aga ma arvan, et tegelikult on väga hea, et need sellised andmed praegu kogunevad ja need, kes tahavad, saavad siis nende pealt teha, kas siis vähemasti esialgu oma uuringuid, magistri ja doktoritöid. Nüüd üks teema, mis minule on südame lähedane, on see, et kes on see, kes nagu kamandab või kasutab neid suurandmeid. Ja hiljuti siis kutsuti mind konverentsile nüüd augusti lõpus Moskvas esinema teemal suurandmete hariduses sellises paneeldiskussioonis, mille pealkirja oli Small Masters of Big Data, ehk siis suurte andmete väikesed ülemused või omanikud. Ja mõte oli just nagu selles, et kes on suurandmete kasutajad, et kas masinad neid suurandmeid koguvad, et kas kasutajad on ka masinad või tuleks vähemasti hariduse kontekstis näha kasutajatena ka inimesi, ehk siis õpilasi ja õpetajad. No, see arutelu viis meid ühe tuntud dispuudi juurde siis ajaloost 70. lõpust, siis toonane maailma täielik siis liider, sihuke mõtte ja arvamusliider kooli informaatika valdkonnas professor Seymour Papert Massachusetts tehnoloogia ülikoolist käis välja sellise postulaadi, et lapse ja arvuti suhe peab alati olema rajatud lapse juhtpositsioonile. Lapsed peaksid programmeerima arvuteid, mitte vastupidi.
sellest postulaadist lähtudes ta siis lõi programmeerimiskeele logo, mis oli jõukohane ka 7-aastastele õpilastele. Ja see logo on siis lõpuks mitmeid reinkarnatsioone läbi elanud ja tänaseks jõudnud siis Lego Mindstorms nimelisse robootikakomplekti, mida hästi paljud Eesti koolid kasutavad ju. Ja siis, nagu te näete, siis Seymour Papert'i mõte pärines tema raamatust, mis ilmus 1980. aastal ja selle raamatu pealkiri oli ka Mindstorms. Nii et see teema on olnud kuum väga pikalt, sest on olnud kogu aeg 60. aastatest saati teadlasi, kes arvavad, et hariduse valdkonnas kõige nõrgemaks lüliks, mis ei aita meil eemaldada seda klaaslage laste arengus, on õpetaja. Ja õpetaja tuleks asendada tehisintellektiga, kes siis suudab üksi ainult siis jälgida iga individuaalse lapse õppimiskõveraid ja interaktsioone ja pakkuda neile just täpselt sellele lapsele disainitud tagasisidet ja võimaldades tal siis saavutada maksimaalsed tulemused. Ühesõnaga tehisintellekt peaks siis asendama nende arvates õpetaja kui kõige nõrgema lüli. Ja Papert oli siis täpselt vastupidisel seisukohal ja tegelikult see võitlus nende kahe koolkonna vahel, et see on läinud aegajalt küll ühtepidi, küll teistpidi, vähemasti 2-3 korda ajaloos on jälle muutunud ülipopulaarseks tehisintellekti abil laste programmeerimine. Ja praegu on ta jälle nagu tõusuteel. Vahepeal oli ta 15 aastat täiesti varjusurmas. Ja näide nüüd sellest, et kuidas need suurandmed võiksid saada õpilaste kasutada. Võib-olla üks tuntumaid selliseid, mis pärineb 90. aastate Eesti koolipraktikast, on siis Globi projektis kogutud ilmavaatluse andmed. Seal olid õpilaste kogutud andmed, aga ka siis satelliitide ja teadlaste kogutud andmed. Ja mida kõik õpilased said kasutada, said võrrelda enda ilma oma sõpruskooli ilmaga kuskil Brasiilias või Ameerika Ühendriikide läänerannikul. Ja proovida sealt midagi järeldada. Et neid andmeid oli tohutul hulgal ja kasutusviis oli ka palju, et osad õpetajad õpetasid näiteks andmetöötlust selle baasil. Aga üks uuem aja näide on mul siis pärit siis Kesk-Eestist Väätsakoolist, kus mõni aasta tagasi valmis siis Eesti esimene passiiv koolimaja. See on siis ligi null energia hoone, et tähendab, et ta toodab sama palju energiat, kui palju ta kasutab. Lisaks sellele on seal täisautomaatne kõige kaasaegsem kliimalahendus, see tähendab, et absoluutselt igas ruumis on tohutul hulgal sensorid, mis koguvad andmeid temperatuuri, jõhu kvaliteedi, ma ei tea, veel 10 erineva näitaja kohta, tekitades suur andmeid siis. Probleem oli selles, et need suur andmeid kasutas ühtenet masin, ehk siis selle kliimasüsteemi automaatika aju, mis näiteks suutis koheselt reageerida, kui ta märkas, et näiteks, et ingliskeele kabinetis on hapniku tase alanenud alla piiri, ette nähtud piiri, ja suutis siis just nimelt ainult sinna ühte klassi rohkem hapniku juurde pumbata. Nii et see süsteem oli suletud süsteemina üles ehitatud, nagu paljud muudki nutikodusüsteemid ja suurhoonete kliimasüsteemid ja turvasüsteemid, kuhu inimesel praktiliselt ligipääs puudub. Vähemasti puudub ligipääs nendele suurannetele. Ja selle koolidirektoriga, kes ise oli inseneri taustaga, arutades siis jõudsime sinna välja, et äkki prooviks need andmed teha õpilastele kättesaadavaks. Ja firma tuligi vastu nii palju, et ta tekitas liidese, kus õpilased said reaalajas nendele andmetele ligi, said eksportida neid CSV kujul ja siis kasutada neid oma uurimistööde jaoks kui inimloetav liides. See on küll selline vanamoodne nende andmete kasutaja, aga ta võimaldab õpilasel saada pildi, et mis tegelikult toimub nende nutikoolimaja seal köögi poole peal andmetega.
Jah , üldjuhul suurandmete kasutamine inimeste poolt , nagu ma enne ütlesin , toimub ikkagi juba töödeldud kujul , et kasutab ikkagi algselt mingi tarkvararakendus , mis otsib sealt mingeid mustreid või tekitab mingid diagrammid ja just selleks , et täiesti suvaline , mitte eksperdist kasutaja suudaks nendele suurandmetele juba korrastatud kujul otsa vaadata ja tekitada sellest nüüd informatsiooni või teadmised . miks peaks kool tänapäeval andmeanalüütikaga üldse tegelema ? Noh , juhtkonna tasandil selleks , et kooli nutikamalt juhtida ja mõistlikumaid otsuseid langetada . näiteks kooli arengut saab planeerida digipeegli abil . See ei ole küll nüüd väga selline suurandmetepõhine , aga ta aitab koolimeeskondi praegu edasi rohkem andmekesksema ja andmepõhisema otsustamisprotsessi suunas . et siis , kui mingil hetkel sinna sellesse otsustusprotsessi hakkavad nüüd lisanduma ka suurandmed töödeldud selliste diagrammide kujul , et siis inimestel on vähemasti mingid esialgsed oskused juba olemas . Nad teavad , kuidas püstitada mingisuguseid hüpoteese või oletusi oma arengu kohta , ennustada midagi , katsetada neid ennustusi võib-olla simulatsiooni kujul alguses , enne kui need päriselt otsusena vastu võetakse . noh , kahtlemata esimene kasu suurandmetest kooli majanduspoole peal tekib kohe energiasäästust ja mugavusteenustest . Need samad lambid , mis süttivad täpselt siis , kui keegi kõnnib seal koridoris ja kui keegi ei kõnni , siis kustuvad ära , eks ole . või vähendavad keskmist temperatuuri koolihoonetes siis , kui seal inimesi ei liigu nädalalõppudel või kooli vaheajal . aga edasi võiksid siit järgmiseks hakata tekkima need soovitussüsteemid , haridustehnoloogilised süsteemid , mis põhinevad õppija mudeli ehitamisel ja siis selle põhjal tõenduspõhistel soovitustel just nimelt sellesama isikustatud õpitee jaoks . mis asi on õppija mudel ? Google näiteks võiksite kunagi proovida , et kui te olete sisse loginuna Google'isse kasutanud viimase , ma ei tea , 5 või 10 aasta jooksul Google'i otsinguteenust , ja sama on teinud näiteks teie abikaasa , siis te võiksite katsetada , et tehke täpselt sama otsisõnaga otsing ja vaadake , kas teile näidatakse esimesel lehel esimese 10 variandi seas täpselt samu asju . suht tõenäoline on , et näidatakse erinevaid asju , sest teil on erinevad huvid , erinevad töökohad , te otsite tavaliselt erinevaid asju . Kui te kirjutate otsisõnaks Ilves , siis üksteist otsib Toomas Hendrik Ilvese kohta vaikselt mõeldes mingeid asju , aga teine otsib spordiklubi Ilvese kohta näiteks või hoopis Ilvese kui jahilooma kohta . ja selle aluseks , et miks Google näitab teile esimesel lehel erinevaid asju kahele inimesele , on Google'i otsija mudel , mis on loodud siis just nimelt sellise suurandmete ja siis tehisintellekti abil , siis selliste keeruliste arvutusmudelite abil , mis pidevalt muutub . iga teie järgmine otsing muudab teie otsija mudeli . põhimõtteliselt saaks samasuguse mudeli luua nüüd õppija kohta . ja see hakkab muutuma iga kord , kui te midagi õpite või midagi õppimisega seoses teete , saate hinde , teete eksami , kasutate mingit õppematerjali , vaatate mingit videot , teete mingi interaktiivse harjutuse läbi , siis kõik need , iga hiireklõps seal natukene muudab seda teie õppija mudelit ja selle mudeli põhjal saab nüüd hakata ühele õppijale soovitama ühte materjali või kursust või nõuandjat või eeskuju näidet ja teisele õpilasele teistsuguseid . et see on see koht , kus võiks tekkida tulu asjast . aga see on ikkagi praegu veel tulevikumuusika . nagu ma praegu julgeks ennustada , siis aastaks 2035 on need asjad jõudnud tavakoolidesse . jah .
hoopis teine vaade , et miks peaks koolis rääkima andmeanalüütikast näiteks õpilastega . miks peaks neile rääkima suurandmetest , linkandmetest , avaandmetest ja võib-olla tegema uurimistöid nendega . ja et see on see , et see võib osutuda oluliseks selle õpilase karjääriotsuste puhul . sest te olete ilmselt seda kuulnud , et terve hulk tänaseid erialasid kaovad lähema 10-15 aasta jooksul . asemele tulevad sellised erialad , millest suur osa põhineb andmetel . täiesti uut tüüpi ametid , näiteks andmekuraator või andmehaldur , andmeametnik . ma olen suht kindel , et paarikümne aasta pärast igas koolis on olemas ka selline inimene , kelle ülesanne ongi puhtalt tegeleda ainult andmetega ühel või teisel viisil . nii et need inimesed peavad kuskilt tulema ja osa nendest inimestest on täna meil ju põhikoolides . kui kasutada nüüd suurandmeid õppetöös teistes ainetes , mitte tehnoloogilistes ainetes , siis ma ise usun , et see võib aidata õppimist huvitavamaks muuta , eriti kui need ained omavahel lõimida , sest andmete põhjal on võimalik näiteks joonistada väga ilusaid pilte ja teha niisugust , teha kunsti , interaktiivset kunsti , sellist , mille abil inimene saab reaalajas suhelda ja muuta seda kunsti või vähemasti seda , kuidas tema seda tajub . nii et lisaks sellise otsesele kasule võib suurandmetel olla ka siis palju selliseid kaudseid kasusid hariduses . suurandmed kuuluvad ka sellise igapäevase andmekirjaoskuse juurde , mida kool peab siis digipädevuse kui üldpädevuse kujundamise raames õpilastele kaasa andma . eelkõige siis andmete visualiseerimise , visualiseeritud andmete lugemise , eks , et järelduste tegemise , tõlgendamise osas . seda juba praegu mingil määral õpetatakse erinevates ainetes , näiteks ka eesti keele õpikus , minu teada seal 7. või 8. klassis juba kuulub kirjaoskuse juurde ka andmekirjaoskus , ehk siis visualiseeritud andmete lugemine . aga teisest küljest sellesama digipädevuse alla käib ka arusaamine digimaailma ohtudest , mis kindlasti kaasnevad ka suurandmetega ja andmeanalüütikaga . seda tuleb õpilastele õpetada , et kuidas siis nad pidevalt teadvustaksid ohte enda privaatsusele ja oma isikuandmete kaitsele . just nimelt nende suurandmete andmeteaduse analüütika poolt ja kuidas siis hallata oma digitaalset jalajälge niimoodi , et neid ohte vähendada . jah , mida kool võiks juba täna teha suurandmete ja andmeanalüütika osas ? noh , nagu ma juba enne soovitasin , et alustada võiks selliste andmete tõlgendamise ja andmete praktilise kasutamise harjutamisega , tõenduspõhise või siis andmepõhise otsustamisega , andmete visualiseerimisega , nende kogumisega erineval moel . ja nii kooli tasandil kui õpetaja tasandil siis otsuse langetamisega nendel andmetel põhinevad . Need ei ole võib-olla esialgu veel suurandmed , aga noh , harjutame alguses väiksete andmete peal ja väiksel viisil , kasutades näiteks digipeeglit . ja küll me siis kunagi , kui suurandmed jõuavad meieni tõeliselt suurel kujul koos mugavate rakendustega nagu tõlgendamiseks , et siis me juba oleme valmis selleks . et ta on natuke sihuke muna ja kana küsimus , aga ma arvan , et see on see , mida me saame praegu teha . siis veel üks võimalus lisaks digipeeglile on nüüd propageeritud Tallinna Ülikooli haridusuuenduse tippkeskuse poolt , kus on siis eeskujuks võetud mitmetes riikides katsetatavad praegu sellised metoodikad , näiteks hollandlastel on Data Teams , kus siis õpetajad analüüsivad enda koolis olevaid probleeme , aga püstitavad hüpoteese siis nende probleemide ja võimalike lahenduse osas andmete keeles . ja siis
koguvad andmeid seal mitu kuud selleks , et saada aru , et kas see , mida nad oletasid , et kas see vastab tõele või tuleks asjale teistmoodi läheneda ja teistsuguseid andmeid koguda selleks , et teha mõistlikum otsus ja midagi kooli toimimises paremaks muuta . et seda lähenemist on nüüd siis kasutama see edulab või eduinnolab tüüpi uurimuslikud õpetajakoolitus projektid , mida siis koostöös veavad praegu Tallinna Ülikooli haridusteadlased ja arvutiteadlased . Osa nendest on seotud robomatemaatikaga seal , osad on seotud hoopis sensorite rakendamisega STEAM-õppes . Aga mõte on seesama , et harjutada õpetajaid uurima seda , mis toimub nende tunnis , nende klassis , õpilastel ka kodutööde puhul , uurima seda andmepõhiselt ja proovida siis protsesse parandada tänu siis nende ja sellele teadmusele , mis on saadud infost , mis omakorda on saadud siis nendest andmetest , mis on kogutud selle protsessi jooksul . ja sedasama lähenemist laias laastus võiks siis katsetada ka õpilastega , et siis erinevate loovtööde ja uurimistööde kontekstis lasta neil koguda suurandmeid ja siis neid analüüsida ja pakkuda mingeid lahendusi selle põhjal või siis ka kasutada neid suurandmete kogusid , mis juba on olemas Statistikaameti kodulehel , ilmavaatlustes , erinevates Maanteeameti ja muudes kohtades , kus on nagu tohutul hulgal juba andmeid , e-koolikotis näiteks . ja nende põhjal üritada siis tekitada mingit informatsiooni ja siis teadmisi . et see on see , mida ma siis praegu oskan soovitada nende suurandmete ja analüütika osas , aga kui teil on küsimusi , siis ma olen valmis vastama . tundub , et küsimusi ei olnud . kuna teil seal enda pool otsas mingeid sensoreid küljes ei olnud , siis minul puuduvad praegu suurandmed selle kohta , et kuivõrd te mind kuulasite . ma tean , et ma olen täna natukene unise häälega , kuna ma olen natuke tõbine , aga ma loodan , et te saite siit natukene inspiratsiooni , et asja oma käe peal edasi uurida ja olla siis nendeks innovaatoriteks , kes hakkavad seda teemat päris põllu peal nüüd vaikselt juurutama , et viima seda tavaliste inimesteni , eelkõige otsustajateni , aga miks mitte ka õpilasteni . selleks soovin teile jõudu . aitäh kuulamast .